Góðan dag öllsumul. Og verið velkominn á þennan morgunfund Landsvirkjunar. Orkumarkaðar í mótun, verðmætasköpun og þjóðarhagur. Signý Sif Sigurðardóttir heiti ég og starfa á fjármálasviði Landsvirkjunar og við fengið þann heiður að vera hér fundastjóri. Þetta annar fundurinn í vetur sem Landsvirkjun heldur orkumarkaði. Á fund okkar í nóvember ræddum við viðskipti og verðmyndun á raforkumörkuðum hér heima og erlendis og aukið vægi endurnýjanlegrar orku. Viðtökurnar voru vonum framar og var því ákveðið að búa til annars fundar og erum við mjög ánægð að sjá þennan mikla áhuga sem þetta efni vekur. Það einmitt tilgangu landsvirkjunar með þessum opnu fundum að dýfka umræðina og auka þekkingu á raforkumörkuðum og því alþjóðlega umhverfi sem íslensk raforkufyrirtæki starfa í. Hlutverk landsvirkjunar að hámarka afrakstur af þeim orkulindum sem okkur trúað fyrir. Eins og mörg ykkar þekkja, þá stendur fyrirtæki traustum fótum og horfir fram á lækkandi skuldsetningu og hækkandi arðgreiðslur á komandi árum. Á sama tíma vinna stjórnvöld að stofnun þjóðarsjóðs. Með auknum arðgreiðslum til íslensku þjóðarinnar verður verðmætasköpun fyrirtækisins áþreifanlegri og þá áhugavert að velta upp eftirfarandi spurningum sem við ætlum að beina sjónum okkar að hér í dag. Hvernig fást sem mest verðmæti úr orkuauðlindum Íslands? Hvar stendur íslenskur raforkumarkaður í alþjóðlegum samanburði? Og hvernig viðskiptum með raforku til stórnotenda háttað og hver tækifærin til framtíðar? Við höfum fengið góða gesti til að vera með okkur. Magnús Árni Skúlason, hagfræðingur hjá Reykjavík Economics og Gunnar Haraldsson, hagfræðingur hjá Intellicon, hafa unnið skýrslu fyrir Landsvirkjun sem ber heitið Orku auðlindir Íslendinga og hagsæld til framtíðar. Þeir munu kynna efni hennar. Skýrslan þeirra aðgengileg á vefnum okkar, landsvirkjun.is. Því næst munu sérfræðingar okkar í viðskiptagreiningu fjalla raforkuviðskipti stórnotenda og tækifæri Íslands og að kynningum loknum verða pallborðsumræður. Við stefnum að því að ljúka fundinum fyrir klukkan 10. Ég vil vekja athygli á því að fundurinn í beinni útsendingu á vefmiðlum og upptakan og efni fundarins verður aðgengilegt á vef Landsvirkjunar að loknum fundi. En þá ekki eftir neina bíða og ég vil biðja Magnús Árna og Gunnar að taka við og kynna efni skýrslu sinnar. Góðan dag. Það ánægilegt að sjá hversu margir hafa gefið sér tíma til að koma inn í morgun. Eins og Signý kom að þá þetta svona þessi skýrsla unnin á okkur Gunnari í samstarfi við starfsfólk Landsvirkjunar og vil þakka starfsfólki Landsvirkjunar fyrir gott samstarf. En við svona erum að horfa til framtíðar og líka fortíðar og sjá hvað hefur áunnist. Og vildum aðeins svona horfa á þetta í stærra samhenginu að því það hefur mikið áunnist á þessum langa tíma og kannski minna á það að Landsvirkjun verður 60 ára 2025. En það sem var markmið okkar var í raun og veru að horfa til að greina stöðu Landsvirkjunar á alþjóðlegum orkumörkuðum. Það eru miklar umbreytingar á orkumörkuðum heimsins, miklar nýjungar sem eru að koma til og allt eru þetta ógnir, jafnvel þó að við búum hér á eyju, að þá Landsvirkjun og önnur orkufyrirtæki á Íslandi í alþjóðlegri samkeppni. Og hugað þessum framtíðaráskorunum og hvernig auðlindaarðurinn gæti verið dreift með sem bestum hætti. Það kannski oft hugsum við þannig á hverjum degi við búum hér á eyju á Íslandi og horfum kannski ekki á þessa samkeppni sem Landsvirkjun á við að etja á í raun og voru hverjum degi. Og það eru samkeppnisaðilar þarna úti sem að leita að sömu tækifærum. Við þurfum ekki annað að horfa á gagnaver og fréttur ný gagnaver á Norðurlöndum og gagnaver hér á Íslandi sem hafa tekið til starfa og nýlegt orkuver gagnaver kom til starfa núna nýlega. Horfa líka til innlendar orkumarkað, orkuöryggi sem kannski það sem við þurfum að horfa til framtíðar og svo það sem kannski mikilvægt líka í sögulegu samhengi að í raun og veru þurfa íslensk orkufyrirtæki og Landsvirkjun að vera í flóknu samningaferli á hverjum einasta degi. Það í raun og veru það alltaf verið að, ef við tökum fótboltamáli, það alltaf verið að keppa við Argentínu. Það ekkert verið að keppa við, neina við sjáum þessi fyrirtæki hér,
Þetta eru mörg af stærstu fyrirtækjum Evrópu, ETF, franska fyrirtækið, líklega stærsti í þessum flokki. Og svo kannski má horfa til þessar marka þessara fyrirtækja og þau oft talað um eignarhald Landsvirkjunar sem hefur ekki verið mikið til umræðu og undanfari. En við horfum til dæmis á sænska fyrirtæki Vattenfall sem með starfsemi víða Evrópu. Það til dæmis 100% í eigu sænska ríkisins, sama með Statskraft og fleiri. Þannig að þetta svona með þessu stóru orkufyrirtæki, ETF, franska fyrirtækið, líklega að 4/5 hluta í eigu franska ríkisins. En förum aðeins yfir og að við ofta talaðum að Landsvirkjun sé stórt fyrirtæki. Vissulega Landsvirkjun stórt fyrirtæki á Íslandi og það ber ekki að draga fjöður við það. En hins vegar þegar við horfum á samkeppnisaðilana og horfum til dæmis á eignastöðu Landsvirkjunar sem er rúmir 4 milljarðar evra, að þá nær Landsvirkjun valla 10% af stærð Vattenfall í Svíþjóð. Og Vattenfall þykir ekki endilega stórt fyrirtæki á svona heimsvísu. Ef við horfum á ETF, þá efnahagsreikningur ETF miklu, miklu stærri. Þannig að þegar umræðin kemur á Íslandi að skipta Landsvirkjun upp, þá myndi ég persónlega vilja vara við því vegna þess að svo reynsla og þekking sem innan fyrirtækisins til þess að standa í þessum alþjóðlegu viðskiptum, að semja við alþjóðlega viðskiptavini, að hún þarf að vera til staðar. Við getum tekið dæmi þegar Búrfell er byggt, þegar að Alþjóðabankin kom hér í raun og veru og studdi við samningateymi Íslands og þegar verið að semja við Ísal, að það tókst vel til og þar naut Landsvirkjun sínum tíma stuðnings Alþjóðabankans, en í dag getur raun og veru staðið á sínum eigin fótum með sína sérfræðinga. Ef við horfum á raforkuvinnsluna, að þá er raforkuvinnslan í raun og veru brota því sem við sjáum annars staðar í Evrópu. Þannig að Landsvirkjun, jú, vissulega stórt fyrirtæki, en vel að merkja 80% af allri orku sem Landsvirkjun framleiðir fer í raun og veru það sem við myndum kalla alþjóðageirann. Það fer til alþjóðlegra fyrirtækja sem eru með starfsemi hér sem eru mjög farsælir og góðir kúnar Landsvirkjunar og það ber að halda því á lofti að þessir kúnar hafa reynst Landsvirkjun mjög vel gegnum tíðina. Og ef við horfum aðeins tilbaka að alveg til 1965 þá maður kannski vitna til orða Jóhannesson Nordals frá 1965 á held ég hann hafi sagt á iðnþingi að hefðu við byrjað að virkja fyrr til dæmis í upphafi 20. aldar eins og Norðmenn gerðu að þá hefði við átt skuldlausa virkjun og þá hefði geta raun og verið að fara að greiða út arðgreiðslur þarna 1965. Það maður kannski segja að þessi draumur og þessi sín frumkvöðlana sem komu að stofna Landsvirkjunar sé að rætast núna á næstu árum. Það sé raun og verið möguleiki að fara að virkja auðlindina til arðgreiðslna. Og við sjáum þessu, við getum rétt ímynd okkur hvaða stöðu Ísland hefði verið í olíukreppuna 1974. Það er stutt síðan ég var að horfa á ræðu hjá forsætisráðherra Breta á þeim tíma og þá var verið að skera niður rafmagnsnotkun í 3 daga í viku 1974 við olíukreppuna. Þannig að við raunum vorum mjög heppir á þessum tíma efnaðarslega að vera búin að koma upp hitaveitu og raforkukerfi á þessu tímaskeiði. Ef við horfum á þessar umbreytingar og þá má kannski segja að árið 1965 til 2008 hafi einkennst af mikilli uppbyggingu, mikilli skuldsetningu og örugglega margir talið þetta miklar áhættu fjárfestingar á sínum tíma. En í raun og veru kannski erum við að sjá fram á núna og þess að skeið 2008 til 2025 eftir alþjóðlegu fjármálakreppuna hefur verið í raun og veru endur semja við eldri viðskiptavini, verið að semja við minni viðskiptavini. Og það er fjölbreyttari hópur sem kemur að starfsemi Landsvirkjunar sem ætti að minnka áhættu og óvissu til framtíðar. Og svo hefur Landsvirkjunar raun og verið tekist það sem er ótrúlegt að fjármagna minni virkjanir, við þurfum ekki að tala um Búðarhálsstekkun Búrfells, frá sjóðstreymi fyrirtækis að megin þorra. Það sem að við kannski erum að horfa líka til framtíðar, það er frá 2025, það er raun og þessi framtíðarmúsík við munum sjá fleiri orkugjafa. Parísarsamkomulagið, ef það kemst til framkvæmda, þá er það jákvætt fyrir Landsvirkjun. Og við erum að sjá meðal annars að heimili geta farið að framlega raforku í Evrópu með sólarsölum, með vindi, seljir á raforkukerfið. Það eru komað ný tækni eins og vindmyllur, geymsla á raforku með batteríum. Þannig að alls konar ógnir við sjáum líka að olíuverð hefur farið lækkandi. Þannig að auðvitað hefur þetta allt áhrif á okkur hér. Vegna þessi raun og veru að Landsvirkjun er hluti af þessum alþjóð að gera, það er í alþjóðlegri samkeppni. Það er mikilvægt að leggja áherslu á það.
Og þessi framtíðarþættir, öll þessi framtíðarmúsík, í raun og veru skipt, það eru ýmsir þættir sem skipta það máli. Það eru stjórnmálalegir þættir, það eru hagfræðilegir áhrifa þættir, félagslegir, tæknilegir, umhverfismál og lagalegir þættir. Ef við byrjum bara á stjórnmálalegum þáttunum, þá eru orkufyrirtæki Íslandi undir svokallaðri rammaáætlun. Stjórnmálalegt viðhorf á Íslandi skiptir náttúrulega orku geira máli hér á Íslandi. Það verið sátt við stjórnmálin og almenning. Hagfræðilegar áhrifaþættir, þar getum við horta til dæmis tækninýjungar, það ennþá verið að finna olíulindir í heiminum. Það hvernig þróast vaxtast til framtíðar, við höfum séð að Seðlabankar heimsins hafa verið að feta sig það átt að hækka vexti. Það gengur svona upp og ofan og það eru þættir sem hafa mikil áhrif á rekstur stóra orkufyrirtækja, hvernig vaxtaþróun verður og hvernig skuldsetting eftir framtíðar. Félagslegir og menningarlegir þættir, það er til dæmis eins og áhrif samfélagsmiðla, ýmislegt sem að hefur með að gera sem, og við getum talað þennan uppbygging og ferðamanna innað og þess háttar, sem höfðu þetta áhrif á starfsemi orkufyrirtækja og þarf að taka tillit til og lifa í sátt við. Tæknilegir áhrif þættir, það hinn eilífa spurningum, til dæmis eins og við myndist á vindmyllur, það getur verið sæstrengu sem búin að vera í umræðunni líklega á þriðja áratug á Íslandi og í raun og veru á borði stjórnmála hvort það verði eða verði ekki. Og það eru aðrir sem taka ákvarðanir það. Umhverfismál eru vegna þess að í raun og veru orkufyrirtæki á Íslandi í raun og veru ekki alþjóðleg, að Landsvirkjun fyrirtæki sem starfar á Íslandi, þá kannski má segja að umhverfismálin eru svona meira, má sletta lokalmál, en eru mun flóknari þegar við sáum þessi stóru orkufyrirtæki sem við myndust á áður sem þurfa að fást við umhverfismál í mörgum löndum og mörgum mörkuðum. Auðvitað er fyrirtækið undir löggjöf sem snýr að umhverfismálum og lagalegir áhrifaþættir, það til dæmis, við vitum það að lagalegt umhverfi, orkuðina er svo Íslandi er samkvæmt Evróputilskipun að megin þorra, það er innlend lög um orkuvinnslu, svo má nefna samningar en alltaf eru alþjóðlegir, orkusamningar eru alþjóðlegir, hægt að og í raun og veru er fyrirtækið bæði samningum og í raun og veru undir evrópskri löggjöf þannig að þetta er meira að minna alþjóðleg löggjöf sem snýst orkumarkað á Íslandi þannig að aftur er þetta orðið alþjóðlegt. Við ætlum aðeins að svona taka að því oftar en ekki er sagt hvernig á að selja orkun og Gunnar Haraldsson koma betur á því. Á að selja hana ódýrt, á að selja hana dýrt eða samkeppnishæfu verði. Við segjum að það er selja orkun á samkeppnishæfu verði, þannig að Landsvirkjun sé samkeppnishæfu miðað við þá samkeppnisaðala sem eru út í heimi, með þeim öllum því virði sem er í kringum þá orkusamninga, græn orka og svo framvegis. Og þetta nú frekar gert svona til svona sem hagfræðileg analýsa en ekki til þess að lýsa hvernig verðþróun er hjá aðlum eins og Landsvirkjun. En það oftar en ekki sagt að það besta verðið að það sé í raun og voru samkeppnisverð, að verð sé jafnt á jaðarkostnaður eða einingakostnaður, sem við sjáum þannig að langtíma einingakostnaður, það er PSE. Er ef PSE stjarna, þá mynda svo kallaður einkasöluhagnaður. Ef eins og það er fyrirtækið, eins og vegna þess að fyrirtækið í þjóðareigu, og ef það væri ekki í þjóðareigu, þá væri líklega einhvers konar auðlindaskattur eða eitthvað þess háttar sem myndi renna til ríkisins. Að þá hvernig fyrirtæki eins og Landsvirkjun getur nýtt sér mismunandi verðlagningu til mismunandi viðskiptavina því að viðskiptavinir hafa mismunandi þarfir. Sumir kaupa mikla orku í einu eins og álver, önnur fyrirtæki að byggja sig hægt og fljótt upp eins og gagnaver, kaupa einhver megavatt í einu og þá kannski verðið aðeins hærra vegna þess að afhendingaröryggið er öðruvísi og þetta snýst allt hvernig við hámörkum arð þjóðarinnar í raun og veru af þessum orkuauðlindum og hvernig við hámörkum arð fyrir framtíðuna og fyrir framtíðar kynslóðir. Því að við erum ekki bara hér og nú, við verum að hugsa um þess að auðlindir okkar til allra framtíðar og fyrir komandi kynslóðir. Það þýðir ekki að eyða peningunum í dag, við verum að horfa og það eru ýmis dæmi um það hvernig hægt að nýta auðlindaarð og kannski besta dæmið og kannski maður segja er ákveðin fyrirmynd er hvernig norðmenn hafa sinnt sínum málum en eins og ég segi Gunnar kemur að því áður. Eins og áður ef við tökum þetta tímabil sem við erum að fjallum, ef við segjum að við séum með tíma ás hérna á lárétta ásnum og skuldsetning og ef við segjum bara við byrjum 1965 og til dagsins 2025 eða þetta framtíðar, að þá sjáum við að
Skuldsetning Landsvirkjunar fer mjög hækkandi, þung skuldabyrði, þung vaxtabyrði og núna sjáum við kannski fram á betri tíð, þessi niðurgreiðsla skulda orðin ljós og arðgreiðslu geta fyrirtækisins komið þar. Og það má segja raun og veru að þessi sýn frumkvöðlanna sem komu að stofna Landsvirkjunar með mikill uppbyggingu hafi komið síðan að koma til okkur til góða núna. Og maður kannski vitna aftur til Jóhannes af Norðdal hefði byrjað í upphafi 2000 aldar, þá hefði þessi ferill kannski verið aðeins öðruvísi. En í raun og veru við erum komið þarna og þetta það sem að getur komið sem þjóðinni til góða og til framtíðar kannski má segja að Íslendingar eru komnir loksins að svona þessum efnaðslega veruleika að við erum loksins orðin þjóð sem á meira í útlöndum heldur við skuldum við erum þjóð sem erum loksins að svona ná auðsöfnum við erum alltaf verið alltaf tala með Íslendingar sem eru ríkir nei við erum ekki endilega rík við erum tekjuhá við erum með miklar tekjur háa þjóðarframleiðslu á mann en núna kannski möguleikinn sá að við getum farið að eignast einhverja eignir og það má Nú vinnast á það að Landsvirkjunar náða greiða niður skuldir frá árinu 2009 til 2017 1,2 milljarða bandaríkjadollara sem engin smá fjárhæð. Og í raun og veru þetta, ég ætla að skilja ykkur eftir með þessa mynd og ætla að býða Gunnar Hallsson að koma og ræða hér frekar um auðlindarentu og ráðstöðum hennar. Takk. Góðan daginn. Það virkilega ánægjulegt að sjá hver margir hafa séð sér fært að mæta hér og þessu mótni til að ræða þessi mál sem ég held að skipti okkur öll miklu máli og ekki síður börnin okkar, barnabörn og framtíðar kynslóðir. Til að ræða nokkrum orðum auðlindarentu og ráðstöfun hennar. Það eitt sem ég held að sé alveg grundvallaratriði þegar við ræðum þessa hluti og verum að hugsa þá og við eigum að ræða þá og við eigum að hugsa þá. Það er hverju forsenda þess að auðlindarenta myndist. Forsenda auðlindarentu hagkvæm orkuvinnsla. Ef að orkuvinnslan ekki hagkvæm, þá alveg útséð með það að nokkur auðlindarenta myndist. Það eitt að búa yfir auðlindagnótt síður en svo trygging fyrir því að auðlindarenta myndist. Í raun og veru eru miklu fleiri dæmi í heiminum auðlindasóun heldur en það að þjóðum eða öðrum heppnist að áætlunarverk sitt að mynda nokkuð tíma auðlindarentu. En ef að þetta tekst, eins og Magnús búinn að lýsa hér að framan, þá var svona ýmislegt sem bendir til þess að við sem kannski komin á þann punkt að vera að hugsa um þessa hluti í alvöru. Þá vaknar þessi spurning, eðlilega, hvert á þessu auðlindarenta fara? Og við skulum muna það að við erum að tala um auðlind, þegar við erum að tala um orkuauðlindirnar, þá erum við að tala um auðlindir sem er í þjóðareigu. Þau eigu okkar allra. Og það þá ekki óeðlilegt að það heyrist stundum þau viðhorf að það sé best að nýta tækifærið og selja orku á sem lægstu verði til notenda orkunar. Svona hagfræðilega þá virkar þetta hreinlega sem niðurgreiðsla til heimila og fyrirtækja. En ég ætla að leyfa mér að halda því fram að þetta sé varasöm leið að feta. Það sem ég sé einna helst sem mælir gegn þessu að okkur ætti öllum að vera ljóst að við viljum nýta orkuna sem allra best, þannig að fá sem mest út úr henni. Og það hefur sýnt sig að svona aðferðir leiða nánast óumflýjanlega til sóunar fyrir því eru bæði fræðileg og reynslurök. Ég trætt það hér, þar efast fyrir mér að ég var eins og fyrir nokkrum árum í Bahrein og þar var álver keyrt á olíu. Þetta framlega þeir mikið á olíu bara einn og ég spurði hvað selja þeir olíu náin í olverið. Það var 8 dollarar á tunnuna. Á þeim tíma var heimsmarkaðsverðið 60. Ég aldrei áður séð með jafnskýrum hætti peningum brennt á einum stað.
Nú þar, ég að vara við því að við förum þessa leið. Við getum svo sannarlega að mínum dómi gert betur en það. Og það sem ég ætla að fjalla aðeins nánar auðlinda sjóðir. Og ég vil taka það strax fram. Ég alls ekki að fjalla hér þjóðarsjóð eins og hefur nú þegar verið lagt fram frumvarpi á Alþingi. Ég bara að tala almennt auðlindasjóði. Bara að byrja ykkur að rugla því ekki saman. Auðlindasjóðir hafa ýmsa kosti. Ef að okkur auðnast þetta að mynda auðlindarentu af orkuauðlindum okkar, þá finnst mér það físilegur kostur sem að vertur að skoða að hvort við mikið að stofna auðlindasjóð. En helsti kosturinn fyrir utan það að safna peningum það að auðlindarentan verður sýnileg. Og slíkir sjóðir að öðru jöfnu hvetja til hagkvæmni í rekstri og notkun orku. Það bara benda ykkur á það, það verður margir hér, ég sé að það eru margir hér orku áhuga fólk. Reynlega á heimasíðu norska olíu sjóðsins, þá má sjá stöðu sjóðsins nánast á hverju augnabliki. Þetta óneitanlega mjög heppilegt. Fær fólk tilfinningu fyrir því hvaða fjöregna með í höndunum. En það ekki bara það, heldur þetta aukna gagnsæi leiðir aðru jöfnu til bættra stjórnarhátta þeirra sem fara með stjórn og nýtingu auðlindarinnar. Sem betur fer, þá eru við ekkert hér í dag finnum pjólið að lendi þessari stöðu í fyrsta skipti þeirru. Fjölmargar fyrirmyndir út í heimi af því sem kallast fullveldisjóðir, Sovereign Wealth Funds, og við megum auðvitað mikið læra af þeim. Fyrir finnast í 40 löndum, eignir slíkra sjóða nema 1000 miljardar bandaríkjadala. Og það eru auðvitað áhugavert á svona sjóðir, þetta eru yfirleitt eru þessi sjóðir tengdir auðlindum. Það má nefna það að ég held að eitt elsta dæmið auðlindasjóð olíusjóður í Kuwait. En yfirleitt eru þetta einmitt sjóðir sem tengjast auðlindum sem eru endanlegar. Eins og olía eða kopar í Chile og svo mætti lengi telja. Og það sem hefur verið drifið áfram þessa þróun, það að það hefur verið tekið ákvörðunum að safna í slíka sjóði yfir um þessi endanleiki. Menni var sagt, já, við sjáum bara fram á það að eftir einhver áratugi þá auðlindin farin og þá viljum við nú eitthvað eftir. Og sjaldnast eru slíkir sjóðir tengdir endurnýjanlegum auðlindum. Ég held að það mitt og ég kem kannski að því aftur einhvern tíma seinna að ég held að þarna sé mitt mikið tækifæri fyrir okkur. Það að við erum með sjálf endurnýjanlegar auðlindir og það má færa fyrir því sterk rök að það sé ekki síður mikilvægt fyrir þjóðins og okkur að safna í auðlindasjóði. Við höfum fyrirmyndir, þurfum ekki að finna upp hjólið. Ég nefni hér aðeins Santiago viðmiðin, þar sem að lögður áhersla á verkaskiptingu, gagnsæi og eftirlit. Og það hefur einmitt komið í ljós að það sem skiptir höfuðmáli eru góðir stjórnarhættir. Það sem skilur á milli feigs og ófeigs í þegar kemur að því að byggja upp og stjórna slíkum sjóðum. Það sé skýr sönnunarregla, hvernig safnast inn í sjóðina. Úttektarregla, hvenær og hvernig megi taka út úr slíkum sjóðum og svo fjárfestingastefna. Ég ætla að nefna nokkur atriði sem að ég tel að vert sé að hafa í huga í þessu sambandi. Það fyrsta það að yfirleitt eru svona sjóðir láttir fjárfesta erlendis utan hagkerfisins. Bæði vegna þess að þannig hægt að dreifa áhættu og svo ekki síður til að koma í veg fyrir neikvæð áhrif í hagstjórn eða efnahagslífi komandi landa. Þetta skiptir máli ef að sjóðirni ná ákveðinni stærð. Skiptir náttúrulega minna máli ef að sjóðirni eru litlir, en ef við að ræða sjóði sem að nema þeim upphæðum sem eru sjóðaslega mikilvægur, þá þarf að hafa þetta í huga. Það er annað sem ég held að sé mjög mikilvægt að við hugsum og atriði sem að ég held að við ættum að koma í umræðinu sem allra fyrst. Það
hvert samspil þess ef að við erum auðlindasjóð sem að hefur yfir að ráða töluverðum fjárhæðum, miklum fjárhæðum. Hvað áhrif hefur það hagstjórn? Hvernig getum við, eins og ég myndi ráðleggja, hvernig getum við einangrað þennan sjóð frá þannig að hann hafi ekki neikvæð áhrif á hagstjórn. Þannig við slökum ekki á og sofum á verðinum. Þetta skiptir mestu máli í löndum eins og Íslandi sem í raun og veru lítið hagkerfið með mikla auðlindir. Nú, síðustu, þá hafa slíkir sjóðir þennan ótvíraða kost að þeir auka gagnsæi og auka einmitt aðhald með þeim aðilum sem að eru í því að nýta og stýra þessum auðlindum. Hefur þessuna stutt við góða stjórnunarhætti. Dregur úr freistnivanda og ég held að síðast en ekki síst, þá held ég að því að við erum að tala sameiginlega auðlind okkar allar, þá veitir það okkur tækifæri að fylgjast með, sjá hver staða. Vera gagnrýnin, byggja undir heilbrigða og góða umræðu. Þessi stóra spurning, alltaf þegar ég rætti þetta, spyrja það var þetta eina spurningin sem fólk virðist hafa áhuga á. Nú það hvað getur svona auðlindasjóður voru stór. Þá þetta svara ég eins og sáþröng sinni hagfræðingur sem ég það fyrir ýmsu. Og það fyrir þetta eftir, fyrsta leginn alltaf bara auðlindinni sjálfri, verði hennar og umfangi, en líka greiðslum inn í sjóðin, ávöxtun, orkuverði, útgreiðslum, stýring og stjórnarháttum. Ég vek aðteklir á því að mörg af þessum atriðum eru kannski síðast en ekki síst pólitískt ákvörðunarefni. Enga síður alveg ljóst, við setjum nú einhverja tölur fram í skýrslunni svona til að fá einhverja tilfinningu fyrir stærðagráðum. Það alveg ljóst í mínum huga að svona sjóður getur orðið verulega stóri þjóðarslegu samhengi. Það gaman að leika sér með það af því að við erum að tala hér endurnýjanlega auðlind. Já, svo lengi sem regnir á hálendinu, þá þetta endurnýjanlega auðlind. Og sama gildir jarðhitan. Að það má kannski hugsa sér þetta sem svo í framhald af því sem Magnús talaði hér áðan að við höfum hingað til verið að byggja upp og margir sem hér sitja inni hafa verið mjög virkir þáttakendur í þeirri þróun. Byggja upp þessar virkjanir, þessi tæki og tól sem að þarf til að nýta þessar auðlindir og nú getum við fyrir að velta fyrir okkur hvort að svona sjóður geti virkað eins og einhvers konar sýndarvirkjun í framtíðinni. Sem að við söfnum í sjóðin og fáum arð til langrar framtíðar. Ég held að ég get ekki lagt nægilega áherslu á það hvað ég held að þetta sé mikilvægt mál fyrir okkur öll til framtíðar. Við þurfum að hugsa langt fram í tíman. Þjóðhagslegan sparnað ekki bara í dag, heldur líka til langrar framtíðar eins og þeir virtust gera frumkvöðlarnir sem stóðu að uppbyggingu raforkukerfisins hér á árum áður og þegar hafa verið nefndir. Þakka ykkur kjærlega fyrir. Kærar þakkir fyrir áhugavert erindi, Magnús Árni og Gunnar. Þetta ætti að vera góð hvatning til okkar sem störfum í auðlindageiranum að stunda hagkvæma orkuvinnslu til hagsbóta fyrir þjóðina alla. Næst vil ég bjóða velkomin á svið þau Val Ægisson forstöðumann og Dagný Ósk Ragnarsdóttir sérfræðing í viðskiptagreiningu hjá Landsvirkjun. Góðan daginn. Gaman að sjá okkur. Raforku viðskipti stórnotenda og tækifæri Íslands. Helstu einkenni íslenska raforkumarkaðarins. Íslenska raforkukerfið hefur það megin einkenni að hér einungis 100% endurnýjanleg raforka notuð. Ekki notast við jarðefnaeldsneyti við raforkuvinnslu líkt og algengt á alþjóðlegum orkumörkuðum. Tvíhliða samningar eru ráðandi markaðsform við viðskipti raforku
En í sumum löndum einnig notaður uppboðsmarkaðir, en algengasta formið í heiminum á raforkuviðskiptum í tvíhliða samningum líkt og hér. Ísland einangra kerfi. Við ekki með beina tengingar við önnur lönd. Heldur flytjum orkun út í formi þeirra afurða og þjónustu sem stórnotendur á Íslandi framleiða. Skiptum á raforkumarkaðum Íslandi upp í tvo undirmarkaði, annars vegar smásölumarkað til almennra nota og stórnotendamarkað. Stórnotendamarkaðurinn megin umfjöldunarefni þessa fundar í dag. Sala á raforku á Íslandi skiptist í tvo aðskilda markaði. Til stórnotenda og smásölu til almennra nota. Líkt og kemur fram í skýrslu Magnús Rátna og Gunnars, það helsta einkenni stórnotendamarkaðarins hinn alþjóðlega samkeppni. Þar sem íslensk orkufyrirtæki að keppa við erlenda risa að fá viðskipti til Íslands. Á smásölumarkaðnum þar eru íslensk fyrirtæki að keppa innbyrðis sína milli viðskipti aðila sem búa á Íslandi eða með rekstur á Íslandi. Samkvæmt raforkulögum þá notandi að nota 10 megavött á einum og sama staðnum til að teljast sem stórnotandi. Til að setja þá tölu í samhengi þá þarf við 15.000 heimili til að ná 10 megavöttum. Stórnotendur þeir geta tengst beint við flutningskerfi Landsnets. Þannig fá þeir orkuna afhenta á hárri spennu. Minni notendur þurfa einnig að fara í gegnum dreifikerfið og fá orkuna afhenta á lægri spennu. Dreifikostnaður megin þátturinn sem skýrir muninn á heildarraforkukostnaði smærri notenda og minni notenda. Stórnotendur hafa almennt jafnt álag allt árið kring á meðan að minni notendur almennt með breytilegra álag, til dæmis á milli dags og nætur eða sumars og vetrar. Viðskipti á stórnotendamarkaði yfirleitt gerð upp í erlendri mynt, enda þar alþjóðlegan samkeppnismarkað að ræða. Viðskipti á smásölumarkaðnum gerð upp í krónum, enda þar að ræða viðskipti þar að ræða viðskipti innlendra aðila sín á milli. Íslensk orkufyrirtæki starfa í evrópsku lagaumhverfi. Ísland hluti af EES og tilheyrir þar með innri markaði Evrópu og hluti af evrópsku samkeppnisumhverfi. Með markaðsvæðing raforkukerfisins átti sér stað með raforkulögum en í því fólst meðal annars uppskipting á milli samkeppnisstarfsemi og sérleyfisskyldra starfsemi. Á myndinni hér sjáum við dæmi þá samkeppni sem íslensk orkufyrirtækin að keppa á Íslandi, keppa hérna við evrópsk orkufyrirtæki viðskipti stórnotenda á sama grundvelli að því öll í sama lagaumhverfi. Að mati Landsvirkjunar var setning raforkulaga og þessi markaðsvæðing jákvætt skref fyrir stórnotendamarkaðinn. Samningar gerðir á viðskiptalegum forsendum en það þýðir það að ekki á að horfa aðra þætti en samningin sjálfan. Fjöldi starfa, þjóðhagslegir þættir og annað slíkt, það ekki að horfa til þess, einungis samningsins sjálfs. Það svo eftirlitsstofnun ESA sem hefur eftirlit með því að þessum reglum sé fylgt og ekki séu stundar ólöglega niðurgreiðslur eða ríkisstyrkir. Með raforkulögum var samkeppnisstarfsemi og sérleyfisstarfsemi aðskilin. Vinnsla og sala orku telst samkeppnisstarfsemi, en flutningur og dreifing telst sérleyfisstarfsemi. Það að eitthvað sé sérleyfisstarfsemi, það þýðir að ákveðnar reglur gilda verðlagningu og arðsemi til verndar fyrir neytendur. Á síðasta fundi Landsvirkjunar orkumarkaði var áherslan á innlendar samkeppnismarkaðinn, heildsölu og smásölu, en í dag verður áherslan á hinn alþjóðlega stórnotendamarkað. Viðskiptavinir á stórnotendamarkaði á Íslandi alþjóðleg stórfyrirtæki. Á myndinni sjáum við einn punkt fyrir hvert þeirra landa sem að fyrirtæki tengt þeim stórnotendum sem með starfsemi á Íslandi með starfsemi í heiminum.
Ef við lítum á kortið, það sjáum við þetta út allan heim. Þetta staðfestir hversu alþjóðlegur stórnotendamarkaðurinn Íslensku fyrirtækin að keppum viðskipti við aðala sem geta valið að starfa út allan heim. Það áhugavert í þessu að öll þessi fyrirtæki sem starfa á Íslandi, þau höfðu valkostum að starfa hvar sem í heiminum. Þau völdu Ísland, einhver völdu Ísland fyrir mörgum áratugum síðan, einhver þeirra völdu Ísland á síðasta ári. Mörg þeirri fyrirtækja sem hafa starfa hér í áratugi hafa einnig kosið að vaxa á Íslandi. Þetta staðfestir samkeppnishæfni Íslands þegar kemur að raforku viðskiptum. Stórnotendur Íslandi í áliðnaði, kísiliðnaði og gagnaversjónustu. Stórnotendur nota 80% af orkunni sem unnin á Íslandi og í ljósi þess sala á raforku til stórnotenda líkil atriði við uppbyggingu auðlindasjóðs líkt að kemur fram í skýrslu Gunnars og Magnúsar. Ef við skoðum skiptinguna á sölu til stórnotenda, það áliðnaður að nota 85%, kísiliðnaður 9% og gagnaver 6%. Þessar tölur miðast við áætlun orkustofnunar fyrir raforkunotkun á þessu ári. Afurðir stórnotenda á Íslandi eru fjölbreyttar. Algengasta notkunarform áls í heiminum í byggingariðnaði og samgöngum. Búist við að á næstu árum verði mesti vöxturinn í notkun vegna samgangna en það spilar inn í rafbílavæðing og aukin krafa léttari bifreiðar vegna umhverfissjónarmiða. Kísilmálmur, hann mest notaður sem íblöndunarefni í aðra málma eins og ál eða í efniðinaði en hins vegar mesti vöxturinn á næstu árum í notkun vegna rafindabúnaðar og sólarsela. Því að segja að með því að framlega kísilmálum Íslandi með stuðla að auknu vægi endurnýjanlegar orkugjafa annars staðar í heiminum. Gagnaver á Íslandi almennt í þungri gagnavinnslu. Dæmi verkefni gagnaver á Íslandi til dæmis lyfjaprófanir með hermunum. Í stað þess að kanna áhrif lyfja á líkamann með prófunum á dýrum má nota flókin tölvulíkön til að ná fram sömu niðurstöðu. Stórnotendum í Íslandi hefur fjölgað síðasta áratuginn. Ef við förum aftur til stofnunar Landsvirkjunar árið 1965 og þangað til snemma á þessar öld, þá voru gerir samningar við fáa en stóra stórnotendur. Þetta voru langir samningar. Það var tiltölulega mikil eftirspurn strax í upphafi, álag var stöðugt og talsverður fyrirsjáanleiki í notkun. En ef við skoðum þróunina á þessum áratug, að það hefur viðstæðunni fjölgað mikið. Þetta eru minni stórnotendur. Samningar eru oft styttri eða bland af lengur styttri samningum. Þessir aðalar hafa tilhengu til að byrja smátt en vaxa hratt. Og almennt meiri breytileiki og sveigjanleiki í þeirra raforkunotkun. Verðmyndandi þættir í raforkuviðskiptum. Við gerð raforkusamnings mikilvægt að horfa á heildarverðmæti samningsins. Margir þættir hafa áhrif á þetta heildarverðmæti samningsins. Við sáum áðan hversu alþjóðlegur stórnotendamarkaðurinn Þessi fyrirtæki með starfsemi út allan heim og miklu stærri heldur en Landsvirkjun. Þau hafa á að skipa stórum lögfræðiteymum og því mikilvægt fyrir aðila eins og Landsvirkjun að vera sterk til að geta gert samninga við slíka aðila. Eins og kemur fram í skýrslu Gunnars og Magnúsar, þá kann Landsvirkjun að vera stórt fyrirtæki á íslenska mælikvarða En svo ekki ef hort á önnur orku fyrirtæki í heiminum, þá Landsvirkjun lítið fyrirtæki. Það förum yfir í þá þætti sem að hafa áhrif á verðmæti raforku samnings. Fyrst ber að nefna raforkuverðið sjálft. Það verðtengingar sem á raforkuverðinu og gjaldmiðill. Raforkuverðið sjálft skiptir að sjálfsögum mjög miklu máli, en verðtengingar og gjaldmiðill hafa áhrif á hversu
stöðugt og fyrirsjáanlegt verð er og flöktið og almennt þýðir meiri fyrirsjáanleiki, meira virði fyrir raforkufyrirtækið. Ábyrðir, þær segja til það hversu líklegt að raforkuverðið fáist greitt. Hærri ábyrðir þýða meiri verðmæti fyrir orkufyrirtækið. Næst koma þættir sem að snúa að afhendingunni sjálfri, tímalengd samninga, það fer bara eftir stöðu kerfisins á hverjum tíma, hvort hagkvæmara er fyrir orkufyrirtæki að gera langa eða stutta samninga. Sveigjanleiki í kaupum og sveigjanleiki í sölum eru þekkt hugtök í raforkusamningum, en þessi atriði eru sett inn til þess að bæði kaupandi og seljandi hafi sveigjanleika til þess að mæta óvissu í rekstri eða markaðsástandi. Græn skírteini, en verðmæti þeirra hefur aukist mjög mikið undanfarin misseri og eru þau yfir að sí mikilvægri þáttur af heildarvirði raforkusamninga bæði á Íslandi og út í hinum stóra heimi. Nú tekur Dagný Ósk við. Komið í sæl. Ný tækifæri til framtíðar. Orkuiðnaðurinn á Íslandi hefur tekið nokkrum breytingum núna á undanförnum árum, þar sem að smærri viðskiptavinir hafa verið að koma í, bætast í hópinn örar en áður. En hvaða nýju tækifæri sjáum við þegar við lítum til framtíðar? Gagnaver, þau eru dæmi nýja tegund viðskiptavina sem byrja smátt en vaxa með tímanum. En gagnaversiðnaðurinn hefur farið ört vaxandi hér á landi síðustu ár og það einnig gaman að segja frá því að það bættist við nýr viðskiptavinur í gagnaversiðnaði í hóp viðskiptavina landsvirkjunar nú í lok síðast árs þegar gerð var raforkusamningur við fyrirtækið Etix fyrir gagnaver þeirra á Blönduósi. En gagnaversiðnaður fer ekki bara ört vaxandi á Íslandi, heldur fer gagnaverum fjölgandi allan heim. Og gagnamagn í heiminum að aukast hratt. Við erum að gera sífellt meiri kröfur hraðari gagnavinnslur, aukið aðgengi að gögnum í skýjaþjónustum og svo fer líka gervigreind til dæmis ört vaxandi. En búist við því að 5-földun verði í árlegu gagnamagni á næstu árum. Og segja spár að nýtt gagnamagni heiminum árið 2025 verði 175 setabæt. En við skiljum örugglega ekkert mörg hvað það þýðir. En það svo 21.0 í formerkinu seta, þannig að þetta eru 175 milljónir gigabæta. Ef við fáum kannski einhverja aðeins meiri tilfinningu hvað það þýðir. En gagnaver, þau eru rauninni bara hluti af daglegu lífi okkur allra. Öll öppin til dæmis í símónum okkar, þau eru stöðu í sambandi við gagnaver. Og það þannig bara að flest tækni þróun nýtur stuðnings gagnavera á einn eða annan hátt. Við hljum þess mörg hver nýtum okkur einhvers konar streymið þjónustur eins og Netflix og horfum á kvikmyndir og þætti. Nettengt heimilistæki eru farin að ryðja sér rúms. Nú hljum þess að þannig að þú getur fengið ískáp sem að segja hvort það vantar eitthvað á innkaupalistan. Snjallborgir eru að verða til. En þá eru innviðir borgan nettengdir til þess að auka þjónustu við íbúa borgana. Og svo eru sjálfkerandi bílar líka að verða raunverulegur valmöguleiki. En það þarf gífurlega mikið af gögnum til að styðja við slíka þróun. Allt þetta því tækniþróun sem að styður við vöxt gagnavera. Og þau þurfa jafnframt mikla raforku til starfa. En það búist við því að hlutur gagnavera í raforkunotkun heimsins muni aukast verulega á næstu árum. Allar líkur eru líka því að endurnýjanleg orka muni spila stórt hlutverk í þessum mikla vexti á næstu árum og áratugum. Og þar eru sóknartækifæri fyrir okkur hér á Íslandi. Á Norðurlöndunum þá hefur gagnaversiðnaður verið mikill í sókn. Framboð á endurnýjanlegri orku spilar þar lykil hlutverk í samkeppni við önnur lönd, auk annarra þátta eins og loftslag, samkeppnishæft verð og stuðningur stjórnvalda. En þær þjóðir sem hafa náð hvað mestum árangri í að laða til sín stórar fjárfestingar í gagnaversiðnaði
Eru þar þjóðir sem hafa lagt ríka áherslu á samstillt átak á milli ríkisstjórna, sveitarfélaga og annarra hagsmunaðila. En þar skiptir höfuð máli í harðari alþjóðlegri samkeppni. Og það svo sannarlegt að segja það að þessar áherslur á Norðurlöndunum hafa borið árangur. Þar sem að Norðurlöndin hafa náð að laða til sín gífurlega stórar fjárfestingar frá tæknirísum eins og Facebook, Apple, Google, Microsoft og Amazon. En það eru þrátt fyrir það mörg önnur tækifæri, fleiri tækifæri framundan og Norðurlöndin eiga mikið inni. Áætlaðar fjárfestingar í gagnaverum á Norðurlöndum verði 2-4 milljarðar evra á ári á árum 2019-2025. Og við hérna á Íslandi, við erum í góðri stöðu til að taka þátt í þessari spennandi þróun. En við hérna á Íslandi eigum líka fleiri tækifæri, fleiri fjölbreytt tækifæri. Aukin verðmætasköpun felst í bættri nýtingu auðlinda. Ein mikilvæg auðlind sem við hérna á Íslandi eigum til dæmis jarðvarminn, sem hefur rauninni bætt lífsgæði okkar mikið gegnum tíðina. En við þekkjum kannski best í því samingi, þekkjum við kannski best húsetununa og svo raforkuvinnslu úr jarðvarma. En það eru þrátt fyrir það mörg önnur tækifæri til verðmætasköpunar byggð á þeim orku og efnistraumum sem verða til við vinnslu á raforku úr jarðvarma. Og þessir efnistraumar, þeir eru að vera sífellt eftirsóknar verðar í fjölnýtingu, þar sem hægt að nýta þá í fjölbreyttum framleiðsluferlum og nýsköpun. Sem dæmi má til dæmis nefna gróðurhús og fiskeldi, en það vitað að það þörf á aukinni matvælaframleiðslu í heiminum bara á næstu árum og áratugum. Annað dæmi þörungarækt, rafeldsneiti, en aukin eftirspurnin eftir til dæmis eldsneiti eins og vetni og metan og metanól. Annað dæmi til dæmis heilsulendir líka, jarðböðun til dæmis sem að spila vel með ferðamannaiðnaðinum. Svo má nefna snyrtivörur og fæðubótaefni. Svo einhver dæmi séu tekin, en það eru þetta margt fleira. Og þetta eru raunir allt einhver atriði eða einhver framleiðsla eða starfsemi sem nú þegar hér á landi og nú þegar að nýta þessa orku og efnistrauma sem verða til við raforkuvinnslu úr jarðvarmanum. Þannig að það eru mörg fyrirtæki sem geta séð hag sinn í því að staðsetja framleiðslu sína í nálægð við jarðvarmavirkjanir. Og þetta gefur okkur tækifæri ekki aðeins til þess að nýta orkuauðlindir okkar á sem bestan máta, heldur einnig að skapa aukin verðmæti úr raforkuvinnslu úr jarðvarma. Og einnig að styðja við uppbyggingu nærsamfélags jarðvarmavirkjana okkar. En hér á Íslandi stöndum við vel í alþjóðlegri samkeppni. Og við sjáum fjölbreytt tækifæri þegar við lítum til framtíðar. Með áframhaldandi áræðinni þá getum við stutt við verðmætasköpun og uppbyggingu þess nútíma samfélag sem við öll viljum að sé hér til staðar. Og orkuiðnaðurinn, hann mun gegna lykil hlutverki í þeirri framtíða sín. Takk fyrir. Ég vil þakka Val og Dagnýju fyrir þeirra innlegg. Það gaman að rifja upp orð Bjarna Benediktssonar, fjármálaráðherra, frá ársfundi Landsvirkjunar í fyrra, þar sem hann hvatti fyrirtækið til að sækja ný tækifæri og þar með auka lífsgæði okkar allra. Þau eru vissulega mörg spennandi tækifærin sem framtíðin ber í skauti sér. En þá komið að pallborðsumræðum. Gestir okkar í pallborði eru Magnús Árni og Gunnar, og með þeim verður Stefanía Guðrún Halldórsdóttir, framkvæmdastjóri markaðs- og viðskiptaþróunar hjá Landsvirkjun. Bjóðu þau velkomin að koma hér upp. Ég mun stýra umræðanum í stað Kristrúnar Frostadóttur sem forfallaðist. Verið velkomin. Takk. Hérna, ég verið með henni. Viltu að þetta svona? Já, þetta svona. Takk. Ekki sér.
Jæja. Magnús og Gunnar. Í skýrslu ykkar farið þið yfir þrjú mismunandi skeið sögulega í uppbyggingu raforkuvinnslu á Íslandi. Hvað getið þið sagt okkur meir það? Já, hvað maður að byrja? Þetta náttúrulega bara löng og ströng en skemmtileg saga. Nú erum að horfa til þess að Íslendinga tóku náttúrulega mikla áhættu með uppbyggingu í orkuvinnaði á sínum tíma og auðvitað nær orkuvinnsla og rafvæðing þjóðarinnar langt í byrjun 20. aldar en svona það þegar byrjar að tala stórvirkjanir það svona var svo umræða í mjög langan tíma og það maður kannski vísa til Noregs sem menn byrjuði á þessu nokkrum áratugum fyrr ef við tölum hefur viðkvæma málefni eins og sæstreng þá byrjuði þeir að leggja sæstrengi nokkur áratugum fyrr þannig að þeir eru núna byrjuði að byggja upp þessa auðlind miklu fyrr heldur við en við erum komin kannski einhvern stað núna og maður segir kannski þessi upphaf landsvirkjunar kringum 1965 að það er á undan að menn hafi sýnt þetta áræði að fara út í þessa miklu framkvæmt og reyndar líka náttúrulega nýtt sér bæði þekkingu og stuðning sérfræðinga erlendis frá. Það því oftar en ekki þegar ungar þjóður eiga í hlut að þá vantar átt sérfræði þekkingu til þess að geta samið við erlend stórfyrirtæki og þar naut náttúrulega landsvirkjum sín díma bæði innlendra sérfræði þekkingar og svo sem á sérfræði þekkingar erlendis frá. Þannig að þetta var svona gæfu skref sem að menn tóku og það það sem að í sömu sem uppæði skild endur skoða og þetta langtíma fjárfestingar, taka marga áratugi og við erum að sjá kannski núna 50 til hálfri öld síðar sem langur tími en í raun og veru ekki langur tími í orkuvinnslu að þá eru kannski verið að uppskera þennan ávinning sem menn sáðu kringum 1965. Framtíðin frumkvöðlar Já. Þeirra tíma. Já, ég held kannski að bæta eins við þetta. Svona þegar maður fyrir að skoða þessa sögu því við gerðum þannig að það vorum að skrifa þessa skýrslu. Það auðvitað alltaf erfitt að spá framtíðina. En mér finnst það kannski áhugavert hvað þeir sem að voru að koma að þessu á þessum uppbyggingar árum voru í raun og veru framsýnir. Þetta var framsýnt fólk sem að þessu stóð og það kannski áhugavert hvað þetta gekk svona nokkurn veginn eftir. Auðvitað ekki alveg eins og hérna ekkert hefði komið upp á og vandamál og svo framvegis og framvegis en það komið vandamál þau voru leyst en þessi staða sem við erum kannski komin í dag eitthvað sem að þessi frumkvöðlar svona nokkurn veginn stemdu að og það gerðist. Minnst það svona í vondum heimi það var svona gaman að vita til þess að það svona hægt að setja einhver plön og þau ganga kannski eftir einhvern veginn. Einhver tíma. Það var kannski ekki líka svona, halda því til haga líka að auðvitað skiptir máli að velja rétta viðskiptavini og ég held að Landsvirkjun hafi verið mjög lánsöm í því að í megin þorra tilfella hafi verið réttir viðskiptavini sem hafi komið að og stutt við fyrirtækið því að þetta eru auðvitað samspil að þetta eru að tveira að dansa tangó og þannig að raun og voru fjárhagsleg uppbygging Landsvirkjunar byggir á góðum viðskiptavinum og afkoma viðskiptavinar byggir á góðum aðla sem framleiðir orku. Stefanía, þetta ekki mikil ábyrgð? Já, þetta mikil ábyrgð sem að við þurfum að standa, já, við þurfum bara að standa okkur í stykkinu. Það er bara þannig að það er svo gaman að horfa svona tilbaka og hugsa sem sagt, þessi frumkvölar að sáu tækifærin, að við þurfum í dag að við þurfum að halda áfram að sjá tækifærin. Og að eins og þeir eru að koma inn á að þessar ákvarðanir sem voru teknar, sjálfsagt, með komandi kynslóðir í huga, Og svo stöndum við hérna í rauninni þessar komandi kynslóðir og erum komin á þennan stað og það fylgir því mikil ábyrgð. Við getum ekki hérna einhvern veginn svona bara halla okkur aftur og þetta bara komið. Við þurfum að sækja tækifæri og það er svo áhugavert líka í þessar sögu að sagt, nú erum við hér að tala arðsemi af orkunýtingu og við erum að tala hámörkun auðlindarinnar. Og að horfa á þessa sögu sem kemur fram í skýrslunni hjá þeim að hámörkun auðlindarinnar er misjöfn á misjöfnum tímum. Hvað á við? Það var samið öðruvísi á öðrum tímum. Heimurinn breytist, markaðinni breytast, aðstæður okkar hérna á þessu landi breytast og það að hámarka auðlindina
alltaf markmið en það við útfærum það á misjafnan hátt eftir því hvaða á hvaða tímapunkti við stöndum og hvað að gerast. Og hérna og það eins og að segja þetta er góð áminning til okkar að horfa hvar við stöndum í dag og hvað sjá við tækifærin. Við þurfum að þróa þau. En hvað erum við þá komin á þann stað núna að raunveruleg auðlindarenta að fara myndast? Gunnar. Já, við erum svona eiginlega við erum svona leiða rök að því að já, við séum kannski minnstakosti sér maður ekki, maður kannski aldrei að sé aldrei en maður sér ekki alveg svona eins og staðinu núna við séum að fara í einhverja rosalega stór, umfangsmikil mikla framkvæmdir orgu hérna stórar virkjarnir eða neitt slíkt maður sér það ekki svona en getur auðvitað verið í kannski minni skrifum eða hvernig sem þann var það auðvitað bara ákvörðun stjórnar landsvirkjunar hvernig hún stendur að því en svona að því gefnu að við sjáum ekki fram á miklar framkvæmdir og þá útflæði fjármagn sem fyrir það eða aukna skuldsetningu þá finnast okkur vera teknalofti að við séum mjög komin að ákvörðunum svona punkti við erum komin að þessum punkti þar sem við þurfum að fara að hugsa hvað nú? Hvaða framtíðsýn ætlum við að hafa núna og hvernig ætlum við að stjórna þessu? Auðlindin ekki að fara. Hún hérna áfram. Sko. Og við verðum að halda áfram að nýta hana sem allra best þjóðinni til heilla. En við erum kannski komin á nýtt stig, já. Við erum kannski komin á nýjan stað, minnst og kost á þessum tímapunkti, hvað sem verður í framtíðinni. Og það þessuna sem við erum að tala þessa hluti, hvernig við erum að gera á svona þessu sögðu, sko, þá held ég að, já, við séum á hvernig tímumátum. Þið tölu líka að það sé ekki sjálfgefið, að það myndist auðlindarenta. Já, það langt frá því að það sé sjálfgefið og það hérna, já, það er eiginlega fleiri dæmi hitt. Við getum þekki allir dæmi Venezuela sem að land sem situr á einhverjum mestu olíuauðlindum sem að þekkjast og ástandið nú bara þingri en tárum tæki. Það getur það sama fjölmargar sjálfendurnýjanlegar auðlindir og endurnýjanlegar auðlindir út alla heim. Sko, þetta bara síður en svo sjálfgefið. Það var nú einu sinni í tísku, það rifjast fyrir mér núna, það var einu sinni í tísku svo kenning með kollega okkar að það var nú bara verra að eiga þessar auðlindir, svo slæmt var ástandið. Ég held að menn sem nú kannski komnir af þeirri skoðun, en það segir samt tölvert það, hvað þetta langt frá því að vera sjálfgefið. Óstjórn auðlinda eiginlega frekar reglan en undantekningin. En okkur hefur sem betur fer, Guði sé lof og einhverjum fleirum, hefur okkur kannski tekist að komast á þennan stað. Og við viljum kannski þakka það þessum frumkvöðlum sem við vorum að tala áðan og framsýni þeirra. Ég held að þessi líka talandi sko, hérna, þetta ekki sjálfgefið. Það heldur ekkit sjálfgefið eins og staðan sem við erum í dag. Við erum með mjög áreiðanlega og trausta viðskiptavini. Og þessi viðskiptavinir, sko, þeir eru raforkusala frá Landsvirkjun, sko, 80% af raforku er seld til alþjóðlegra fyrirtækja sem að eru bara standa sig gríðarlega vel og hafa verið bara góðir viðskiptavinir í gegnum tíðina og markmið eru auðvitað að halda þeirri vinnu áfram að vera með trausta og áreiðanlega viðskiptavinni vegna að það hluti af þessu og það heldur ekkit sjálfgefið og þar þurfum við bara Já, megum við klappa fólki á baki fyrir að hafa staðið vel að því í gegnum tíðina. Magnús, hvað áhættu sér þú? Já, það kannski má segja, svona við skoðum í upphafið það sem að fyrirtækið mjög skuldsett, að þá fyrirtækið sem mjög skuldsett kannski ekki eins góður í samningsstöðu eins og fyrirtækið sem minna skuldsett. Þú ert meira háður utan að koma til viðskiptavinu, varðandi greiðslustreymi til þess að greiða niður skuldir. Þegar fyrirtækið komið þeirri stöðu að skuldirna lækka og það getur aukið eins og hefur náttúrulega gerst núna, meiri fjölbreytileiki sem minnkar þá áhættu í rekstri fyrirtækisins, en líka fyrirtæki þá í betri samningsstöðu af því það ekki eins skuldsett. Þeir eru nú getur hefur borð fyrir báru. Þannig að áhættin í rekstrinum, það það sem líka ánægjuleg tíðindi, fer minnkandi og óvissan þar að leiði líka með löngum samningum. En það er kannski það sem ánægjuleg tíðindi þegar menn eru í risaframkvæmdum og þurfa eru mjög spenntir og þurfa jafnvel á sínum tíma þurftu borgarábyrðir, ríkisábyrðir og þess háttar sem er minnkandi í rekstri Landsvirkjunar líka sem mjög ánægjulegt í sjálfu sér að það sé raunverulega minni þörf á slíkum ábyrðum þannig að fyrirtæki raunverulega það er minni áhætta í rekstrinum heldur en áður. Það er jákvætt.
Mætti kannski aðeins bæta við þetta. Ég fór nú bara að hugsa áðan. Það eru þessi tækifæri sem að komið inn á, sem eru þetta ábáslega spennandi og maður svona hugsa með sér, já, vá, og voðalega er þetta gaman. En þetta sýnir okkur líka kannski það bara hvað þetta breytilegur heimur. Bara fyrir kannski 20 árum síðan, þá okkur alls ekki, við höfum mörglega ekki eins og þekkt orðið gagnaver, skilji. Allt hinn þetta orðið einhverjum mikilvægir kúnar hérna landsvirkjunar. Hvað veit maður eftir önnur 20 ár, hvernig þetta verður? Þá ég ekki bara að tala kaupendahópin. Ég líka að tala auðlindina. Hversu virði verður auðlindin þá? Af þessum það sem ég hef svona verið að reyna að tala daldi fyrir þessari hugmynd auðlindasjóð. Hreinlega vegna þess að það óvissa fram í framtíðina. Það eru þeir sem að fylgjast vel með og ég veit að hér er fólk í salnum sem gerir það. Þá er það alveg augljóst að það eru gríðarlega hraðar framfarir í orkuvinnslu í heiminum. Bara ný tækni og svo framvegis og framvegis og sumt að þessu, þetta eru ekkert smábreytingar, þetta eru mikla breytingar. Þetta eru hérna breytingar sem að af því að við erum eins og hér hefur verið lýst, erum í raun og veru stórum hluta í alþjóðlegri samkeppni, skipta okkur máli. Við getum ekki bara setið hér lagst aftur og sagt, þegar við erum eins og frábæru auðlindir, nú bara þurfum við ekkert að hugsa um þetta meira. Það langt frá því. Sjáum bara kostnaðin við vind og sólarorku, bara svo dæmis tekið. Þetta eitthvað ótrúlega hvað kostnaðurinn hefur lækkað á síðustu, bara síðustu 10 árum. Ég vil taka undir það og sérstaklega líka í hópi okkar viðskiptavina eru fyrirtæki sem eru að horfa á hátækni og það getur margt breyst. Þeirra orkunotkunar prófíll getur breyst mjög auðveldlega á næstu árum og það sem er svo mikilvægt að við svo, lesum í tækifærin og gerum okkur grein fyrir eins og Gunnar er að koma inn á að fyrirtækin viðskiptavinir eftir 10 ár, 20 ár, við vitum ekki hvað þeir eru að gera í dag og hérna þannig að sko, landsvirkjun er eins og kom fram hérna á henni að hérna, landsvirkjun er ekki stórt fyrirtæki á alþjóðamarkaði. Það eru orkufyrirtæki sem eru miklu stærri og þau eru og hérna, þannig að við þurfum að landsverkinn hefur samt þrátt fyrir það náð miklum árangri, við þurfum að halda áfram að sækja, við þurfum áfram að vera í sókn og við þurfum áfram að vera náð þessum árangri eins og hefur náðist, bara líklega á annan hátt. Mitt. En nú höfum við rætt þess að auðlindarentan er að myndast og upphæðirnar eru að aukast, við horfum fram á það. En hvert á hún að fara? Ættu að greiða arðgreiðslu til eiganda eða eigum að lækka orkuverð? Gunnar, vilt þú koma Já, ég skal hérna taka þennan bitra kaleik. Alltaf þegar maður fyrir að tala með þetta, það er eins og maður sé bara versti maður í heimi og maður svona vilji bara ekki að heimilinn og fyrirtækin í landinu fá að njóta auðlindarinnar. Það bara síður en svo. Ég akkúrat að hugsa hagsmunni þjóðarinnar til lengri tíma. Þegar ég svona vara við því að við förum að einhvern veginn bara svona hætt að hugsa ég held við verum að hugsa þetta rétt, ég held við verum að hugsa þetta er auðlindin okkar og við eigum að hugsa það fyrst og fremst að hafa sem mest að stýra henni sem best stjórn henni sem best ég held að við gerum það ekki með því að hugsa bara já, við hérna bara við bara látum hann af hendi nánast fyrir ekki neitt það eins og þeir voru að gera í Bahrein með olíuna Ég bara bend á það að þetta sem var nefnt hérna, öll þessi fyrirtæki, það er mjög áhugavert, öll þessi fyrirtæki sem eru nefnt hérna, sem eru að nýta orku, þau gera það við núverandi ástand. Þannig að svo eru ekki að flýja hátt orkuverð. Ég held líka bara að við, og ég ekki að tala fyrir háu orkuverði, það heldur ekki þannig, ég er að tala rétt orkuverð, við maður hafa það verð sem að hámarka arðsinn okkar af þessar auðlind. Nú, það bara vel þekkt. Ég vona maður þurfi ekki að tala það í ómörg löngu máli. Ef við förum að gefa orkuna, þá mun það leiða til sóunar. Á sama tíma erum við alltaf að tala orkusparnað og við erum að tala
orkuskipti, maður eiginlega hættur að geta kunnað öll þessi orð, sem við erum öll kannski sammála um. Við gerum það ekki með því að gefa orkuna frá okkur. Minnst það líka bara dálítið áhugavert að svo við tökum bara til samanburðar. Það er hérna, okkur finnst alveg sjálfsagt að fara út í búð og borga heimsmarkaðsverð fyrir fisk. Fiskur ekki það ódýr á Íslandi. Það rest á það, þegar útlendingar koma, það alltaf að fiskur sér bara nánast gefinns, við bara löfum út í búð og bara tökum hann með okkur. En það vegna þess að í okkar huga það algjörlega ljóst að það skiptir okkur mestu máli að fá sem mest fyrir þessa auðlind sem fiskurinn. Það þess vegna sem við borgum hátt verð í fiskbúðinni fyrir fiskinn okkar. Ég sé enga ástæðu til, enn og aftur, ég ekki að tala fyrir háa orkuverð, ég bara tala fyrir réttu orkuverð. Þetta bara rök fyrir því að við að borga rétt orkuverð. Hvað segir þú, Magnús, samkeppnishæfni? Já, þetta er eins og, það má kannski segja sem svo þegar að ef við horfum á þessu margir seljendur raforku, til dæmis eins og myndin sem að Dagný var með varandi gagnaver út allan heima, því hér var ný búið að skrifa undir samning við gagnaver á Blöndósi nýlega, Landsvirkjum var að skrifa undir samning við, að þá eru náttúrulega samkeppnisaðal út allan í Finnlandi, Svíþjóð og víða, sem að leita á sömu mið, í sömu viðskipti og maður kannski segja þá í raun og veru til þess að Landsvirkjun og í slíkri samkeppni ákveðin verðtaki. Það í raun og veru, það viðskiptavinurinn sem að að leita bestu tilboða. Ef við tökum bara stór fyrirtæki eins og Amazon eða sem verðmætasta fyrirtæki heims í dag, Apple sem líklega númer tvö, að það náttúrulega, það er engir aukvissar sem koma að borðinu þar. Það er ekki verið að spila við hérna, einhver deildanlið í neðri deild í fótbolta, sko, það verið að spila við á bestu. Þannig að í því samingi er Landsvirkjun í raun og voru kannski í mögulega, og segja kannski í varnarstöðu gagnvart svona stóru viðskiptavinum. Vegna þess að stóru fyrirtækin í Vattenfall eða fleiri Svíþjóð er að reyna að leita sömu mið. Þannig að rétt verðið að samkeppnishæft verð, held ég sé mjög mikilvægt að við bjóðum på samkeppnishæft verð, samkeppnishæft þjónustu, afhendingaröryggi, og eins og Valur kom að þessi virði orkusamningsins að horfa til heildarverðisins og ég held að viðskiptavinur Landsvirkjunar horfi til heildarmyndarinnar og horfi í raun og veru til langra samninga af því að þú gerir samning til þessi Bandaríkjunum varandi ef gas verður ódýr þar að þá getur það verið styttri samningar en það getur komið þér verð þegar til lengri tíma litið fyrir viðskiptavinin þannig að það þarf að horfa til margra þátt og því ekki bara að horfa á verðið afhendingaröryggi hvað er inn í heildarpakkann í raun og veru. Stefanía. Nú Landsvirkjun í alþjóðlegri samkeppni og fyrirtæki ekki stórt á þeim markaði eins og þeir að koma fram hérna. Hvað segir þú? Landsvirkjun ennþá samkeppnishæft? Sko, við erum að sjá í dag alveg gríðarlega mikla eftirspurn eftir raforku á Íslandi. Við erum, sem sagt, ég vil horfa á, sko, við samkeppnishæfni kemur inn á rosalega marga þætti. Man hættir til að hugsa, já, það fyrirtæki eru bara að horfa á verðið. Þau eru að horfa á margt annað. Og til dæmis eins og Magnús kom inn á að sem sagt maður alltaf að hugsa sem sagt heildar verðmæti samnings yfir lengri tíma. Og sem sagt það verðmyndun í samningi, það svo margt sem hefur áhrif þar á. Eins og til dæmis sko lengri samningur með ríkar ábyrgðir með öðruvísi verð heldur en kannski styttri samningur með minni ábyrgðir. Og það koma þarna hlutir inn eins og afhendingaröryggi og sveigjanleiki og þess háttar. Og það getur verið samkeppnisforskot á einhverjum tímapunkti til dæmis að geta boðið upp á lengri samninga og það þekkjum við mjög vel hér á Íslandi. Það sem við erum að sjást núna að það að koma inn öðruvísi viðskiptavinir, þetta eru fjölbreyttari fyrirtæki, sko innbyrðis meira segja líka, og þessi fyrirtæki, þau eru að biðja um aðra hluti heldur en fyrirtæki sem við vorum með í viðskiptum áður. Þau eru jafnvel að byggja um styttri samninga, þau eru jafnvel að byggja um miklu meiri sveigjanleika meðan að eldri samningar eru þá lengri og stöðuri. Og þetta skiptir máli að kortleggja mjög vel á hverjum einasta tíma fyrir sig. Hvað það núna sem gerir okkur samkeppnishæf? Það eru þessi þættir og það er að sjálfsögur líka verðið svo stór þáttur inn í þessu á samt öðru. Og með verðið að þá eru við alltaf að horfa á orku markaði erlendis. Það eru
þekkt, við getum farið í gegnum, við getum hort á Nordpool og við getum hort á hvað verið að semja við önnur fyrirtæki, það er hægt að finna þá út með leiðum og hvað markaðurinn í rauninni að borga erlendis. Vegna þess að við þurfum, eins og við komum fram hérna, þá þurfum við alltaf að vera samkennishæf gagnvart þessum erlendu fyrirtækjum. Og þannig að þetta er svona það sem að móta þá. Ég myndi segja, miða við eftirspurnin í dag, það eru flestir okkar viðskiptavinir, sko við erum að í rauninni að sjá mikið að nýjum viðskiptavinum banka upp á og hérna, og það verður bara að segjast að það ekki til orka í öll verkefni sem að vilja koma inn til Íslands og hérna, og svo eru núverandi viðskiptavinir margir hverjir að bæta við sig. Þannig að, já, við hljótum að vera virkilega samkeppnishæf, myndi ég halda, sko. Gunnar, þú vildi bæta einhverju við? Ég ætlaði bara eins að bæta við, mjösta, bara í framhald af þessu, sko. Það var áhugavert að sjá þarna áðan hvað í raun og veru, þetta eru flóknir samningar, sko, og hvað raforka, það selja raforku snýst svo marga þætti, snýst afhendingaröryggi og magn og svo framvegis og þessar ábyrðir og þessar hluti, sko. Og það þetta það sem gerir þetta líka spennandi, en það eins og hér bent á. Ég meina, ólíkir kúnar að byggja dálítið ólíka hluti og þess vegna þetta ekkert bara svona verður þetta í þetta allt. Hvernig við orða það? Þetta er flókið og maður kannski býst við því að í framtíðinu verður þetta ennþá svona ennþá meiri flóra, ennþá meiri hérna, fjölbreyttari nýting. Fjölbreyttur hópur sem við erum að selja til Íslendingar. Já, gríðanleg, eins og Dagný kom inn á í lokin, hérna, og öll þessi tækifæri við jarðvarman, að þar er alveg, sko, þar eigum við svo mikið inni, alveg rosalega mikið inni. Bara, spennandi framtíð. En ef við tengjum aðeins við Þjóðarsjóðin, Stefanía, að því að nú vera að vinna stafnin Þjóðarsjóðs hjá stjórnvöldum. Mm. Hvað segir um þessa tímasetningu í samhengi við stöðu Landsvirkjunar í dag? Já, sko, Landsvirkjunar hefur verið að borga arð, 1,5 milljarð sem er ekki á ári, Komlegar. Sem er ekki mjög há upphæð. Og núna þessi tímapunktur, það búið að vera fjallum þjóðarsjóð í nokkuð langan tíma. Og það komið fram frumvarp þjóðarsjóð. Í framtíðinni, sko, í einhverjum skrefum, mætti hugsa sér að Landsvirkjun væri að borga í arð 10-20 milljarða. Og það svo mikilvægt að tala þjóðarsjóð núna áður en að sá tími kemur. Vegna þetta tekur allt tíma. Þetta er langtíma verkefni og þetta er flóki verkefni eins og var komið inn á hérna í kynningunni áðan. Það þarf að búa til ramma góða stjórnarhætti í svona sjóði og það eru ýmsir hlutir sem þurfa að vera til staðar og ég er hér að tala eins og Gunnar var að fara yfir svona auðlindasjóði, að þá þetta stökkið svolítið yfir í við getum borgað í auðlindasjóð, það komið fram frumvarp þjóðarsjóð, ég held þetta sér rétt í tíminn, áður en að háu greiðsluna fara að koma inn, til þess að passa upp á að þetta sé allt rétt gert. Og eitt sem ég vildi koma að varðandi það. Það svo mikilvægt að Íslendingar átti sig á því að hversu mikilvægt málefni þetta er. Þetta er ekki bara orkumál, þetta er samfélagsmál. Þetta er málefni sem skiptir okkur, skiptir komandi kynslóðir máli. Og það þurfa allir að taka þátt í þessari umræðu á einhverjum forsendum. Vegna þess að þetta er okkar afkomu í framtíðinni og afkomenda okkar í framtíðinni. Þetta ekki einangrað mál í kringum orku. Og mér þætti væntum að sjá miklu fleiri taka þátt í þessu, fleiri þjóðfélagshópa. Ungt fólk kom inn og hafa skoðun á þessu. Konur kom inn og hafa skoðun á þessu. Og allir hérna inni, að sjálfsögðu. Það góða punktur. En varðandi auðlindasjóði almennt þá, sem að þið skoðu mikið í skýslun ykkar, stundum sagt að slíki sjóðir séu myndaðar einungi sem endarlegar auðlindir, eins og þú talaðir áðan, Gunnar, en ekki endurnýjanlegar. Skiptir það máli? Nei, má ég svara þannig? Næsta spurning. Ég held að það skipti ekki höfuð máli. Ég held að aðal ástæðan fyrir því að slíki sjóðir hafi verið stofnaðir endurnýjanlegar auðlindir eru auðvitað bara pólitískt eða það hafi verið endanlegar og fólk hefur farið að hugsa þetta. Þetta mun ekki vara að eilífu og þessum skulum við safna upp sjóð.
Ég tel að það séu engar ástæður til að ætla að það ég gildi eitthvað annað endurnýjanlegar auðlindir. Og ég búin að fara nokkuð hérna yfir það, bæði erindinu og svo núna áðan. Ég held akkurat að þetta sé tækifæri, ég held að sé bara mikið tækifæri og sem við eigum að nýta okkur. Að vera með endurnýjanlegar auðlindir og byggja og huga virkilega til framtíðar. Hvað varðar þessa hluti. Ég kom hérna áðan með þessa hugmynd, með þessa sýndarvirkjun. Það sem sagt, við getum hugsað svona sjóð sem sýndarvirkjun. Það gaman að hérna, maður sér hérna yfir í salnum fólk sem hefur lagt gjörfa hönd og pló við þessa uppbyggingu sem hefur leitt af sér að við stöndum hérna í dag. Og það í raun og veru Mjög gaman, það skemmtilegt að við skulum vera hér að ræða þetta í alvöru. Við skulum vera komin á þann punkt að vera að ræða þetta í alvöru. Við skulum ekki vera hér að ræða báa stöðu landsvirkjunar og orkufyrirtækja og stórnotenda og allt sé fara hér á hausinn. Nú þurfum við að grípa til einhverja stjórnvaldsaðgerða og ég veit ekki hvað. Það gamlega við skulum vera að tala hérna virkilega að velta því fyrir okkur. Bara, hvað getum við gert? Ég meina, hort til framtíðar. Ég tek undir það sem Stefanía segir, sko. Þetta stórmál. Við erum að hugsa, við eigum að hugsa til langar framtíðar. Við eigum ekki bara að hugsa stund og stað í dag, við eigum að hugsa fram í tíman eins og þessi frumkvöla gerðu. Og ég get einhvern veginn, ég veit ekki með ykkur, en ég get alveg svona séð fyrir mér í huganum, svona, séð fyrir mér einhverja sýndarvirkjun, svona einhverstaðar fljótandi loftinu sem að skapar okkur og ákomendum okkar arð til langra framtíðar. En þú talar líka um að það þýði ekki endilega þó að auðlindin sé endurnýjanlega og sé endalaust. Nei, það langt frá því og það akkurat það sem að ég hef verið að leggja áherslu á. Við munum að muna það að við getum alveg haft endurnýjanlegar auðlindir og við getum haft sjálf endurnýjanlegar auðlindir sem borgar sig ekki að nýta. Þetta fyrir þetta bara verði og afkastagetu og eftirspurn. Það segir sig sjálft við hérna við mögum alls ekki falla í þann hugsana pitt að halda já og þetta eitthvað sem bara gengur aldrei til þurðar og við getum alltaf nýtt. Ég var akkurat að reyna að benda það hérna áðan að það verða stórstíga framfarir í orku tækni hvernig nýta mig orku og ólíka orkugjafa og það því síður en svo hérna ástæði fyrir okkur bara því við búum við endurnýjanlega orkugjafa að við þurfum ekki að hugsa um þá hluti þetta. Það má vel ímynda sér að þrátt fyrir þessa, já ég leiði mér að segja, ofgnótt endurnýjanlega orkugjafa með við stærð þjóðarinnar, að þá muni hún ganga til þurðar í efnahagslegum skilningi ef ekki rétt á málum haldið. Það var kannski bæta því, ég raun að vera að horfum, Sko, við erum alltaf að horfa fram á þjóðunum í fjölga til framtíðar. Við erum með mjög hagstaðan svona líðfræðilegan píramíti í dag, þannig að það mun breytast með tíð og tíma. Við erum færra ungt fólk sem séð fyrir eldra fólki. Og þegar við þurfum að hugsa erum við til þess að þátta líka og þetta er ábyrgð hluti til framtíðar. Það má líka segja þó við höldum áfram að virkja, kannski ekki eins og í stórum stíli sem við gert áður, að þá getum við líka horta á ef Íslendingar verða eftir einhver 10 ára, 500 000, að þá eru færri kílóvattstundir á mann sem koma til, þess vegna erum við hugsa um þessa sýndarverkjun, við getum hugsað um sýndar kílóvattstundir í raun og veru sem skapa arð á sama hátt og raunverulega virkjanir. Á sama hátt getum við horta á þorskígildis kílóin, að við munum ekkit veiða mikið meiri fisk heldur við erum að veiða núna í dag, eða við óbreyttar umhverfis aðstæður, þá eru þorskílóin verið færri, þess vegna þurfum við að finna nýja atvinnutækifæri og nýjar leiðir til uppsprettu til þess að þjóðin njóti sömu velmegunar og nýtur í dag. Það ekkert sjálfsagt mála að íslenska þjóðin njóti sömu velmegunar og nýtur í dag til allra framtíðar. Þannig að þetta eru allt saman eins og Stefanía kom að, þetta er samfélagsmál. Þetta er stærri mynd sem við erum kannski að horfa á í dag. Já, bara takk fyrir það. Ég held að þið bara eigi vel við að enda þetta á þessum góðu nótum um sýndavirkjun ef við höldum rétt á spilunum, eins og við bendið á. Ég tek líka bara undir það að það mikilvægt fyrir okkur að við séum að ræða þessi mál og okkur hjá Landsvirkjun finnst skipta mjög miklu máli að fjölbreyttir hópar í þjóðfélaginu
sýni þessu áhuga og taki þátt í umræðinni því þetta varðar okkur öll og framtíða kynslóðir. En eins og ég sagði í upphafi, þá skýrsla hagfræðinganna aðgengileg á vef Landsvirkjunar og ég hvet alla áhuga saman til að kynna sér hana sem og efni fundarins sem þar líka að finna. Síðan eru gestir okkar og sérfræðingar Landsvirkjunar hér í salnum og ég hvet ykkur bara til að staldra við og fá okkur kaffibolla og bara spjalla við okkur og eins og ykkur ávallt velkomið að hafa samband við okkur til frekara samtals á komandi misserum. Þá bara vil ég þakka ykkur og ykkur kæru gestir fyrir komuna og njótiði dagsins.